Ini po ang istorya manunungod kipay kulas mga pangga na nagsubli nin printer. Subli. Sarong beses da masubli da si pay kulas nin printer dumang ki padinya tibo si Tiborcio. Oh. Si pay tibo da mga pangga yang duman sa may kubo ninda nagkakarwash da naglilinig-linig da kan sa iyang motorsiklo. Umabot da si pay kulas. Masubli ning printer. Ang sabi da ni pay kulas, "Pading tibo, marhay na aga pa day." No. Bago da nagsubli ito si pay kulas mga pangga, nagurog basngon asin da duman. Nagmama-mama muna sina dumap. Sabi pa lang ni pay kulas, "Makasubli lamang ko ta ko sa imo padining printer." Kay puhang kay. Ano daw pa di ko masubli ko lamang dyan. So ano mo, dawa itong diribon sana. O itong nag-uugik-ugik na printer, itong maribokon, pwede na yan. Sabi ni Paitibo, ay sige na, tabi pa ding kulas. Sige na, dagos na duman sa harong. Yaon dyan si Madimo, yaon dyan si Agom. Hagada na sana sa kay Agom sa emong kagustuhan. Hagada na sana duman. Leo, nagdagos na da si Pay Kulas, naglaog na sa harong, hinanap niya si Madi. Si Manay mong Milagring. Si Manay Milagring ito. Sabi ni Pay Kulas, "Manay Milagring, marahin na daw po. Hali po ako duman kipading tibo. Yan po duman sa luwas. Hali po ako duman." Sabi daw po ni Pading Tibo, "Kung pwede mo daw po ako Manay Milagring kunyan. Mahadukan." Ngunyan, si Manay Milagring daan na nabastosan kipay kulas. Ay, dawa ako man. Ay, talagang mababastosan ako duman. Tumaram na da si Manay Milagring. Kinurahawan niya da si mister niya yaon sa luwas. Sabi niya, "Hoy, Tiborcio! Ano ining sinugo mo digdi kipading kulas? Ano itaw ko na inidigdi?" No. Sabi dahil ni Paitibo, "Agom, sige na, itaw mo na. Mayroong problema. Para palangkaan mo ang problema yan." Sabi ni Manay Milagring, sige Agom ha, mayroong magbasol. Mayroong barasolan. Itatao ko na ang kagustuhan ni Padimong Tibo. Yan. Ngunyan, sa madaling sabi, entonces, si Paitibo, nag-kiss da ni Manay Milagring, ni Madi niya Milagring, nag-kiss sa chick, sa noo, nag-kiss sa baba, ayan, nag-kiss sa liog. Ngayon, di nakahali na si Paitibo. Paglaog na ni Pay Kulas duman sa harong ninda, mahiling niya na si misis niya, si Manay Milagring, garo ng ginurumos na daw duman sa laog. Garo nang sinarablayanin mabata. Sabi da ni Kulas, ano yan, Agom, tagaro ka na dyan ginurumos na daw. Garo ka na dyan sinabritan na puro palito sa pusporo. Lukot-lukot ka na, ka? Sabi ni Manay Milagring, ikaw ba kaya ang may kasalan? No. Ano man ta nagtugot ka na itao ko ito kipadimong tibo. Sabi ni Pay Kulas, anong tinao mo kipading tibo? Itinao ko baga ang kagustuhan ka ito. Hinadukan ko sa pisngi. Sabi na ni Pay Kulas, ay pagkatalpats ka talaga. Printer ang pigkukuha ka ito. Ano tayo ba ang itinao mo? Printer ang pigsusubli ka ito. Bakong hadok. Kaya minsan pag masubli nga ni kamulinawo nindo ayo. Para nagsubli nin printer, ang sinabi dumang ki Manay Milagring, kung pwede daan makahadok ay pagkausmak.